Sekarang kita membacakan la haula wala quwwata illa billah. Suatu ketika Nabi SAW bersabda kepada Abdullah bin Qais, "Wahai Abdullah bin Qais, katakanlah la haula wala quwwata illa billah, karena ia merupakan simpanan pahala berharga di surga." Jadi simpanan pahala berharga di surga. Jadi kalau anak-anak membaca la haula wala quwwata illa billah, berarti itu adalah simpanan pahala di surga. Kalau kita baca ya, la haula wala quwwata illa billah.